Bihik bwsai walai tongmani jorao mana khlainani thangwi bwtharjakmani khoroksa borok. Paithago a patimung kwrwngjak Apollo Mundano arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Kwrak salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha Baijalbari thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai 7 September salmario Apollo Munda tei bini bihik kaisa kokno twi walai suklai wnglaimani. Abai patimungno nukha hinkhe nok arini chamili jora mungwi khoroksa borok borokno mana khlaimani koktwma. Phiyaba chamili jorano latha bai buwi saka dukhu manrwkha Apollo. Aboni yagulo chamili jorani sak belaino hamya wngwi Khowai Hangkor sakham nogo twlangjakmani. Aroni simino Rajakhor Agulini GB sakham nogo refer khlai rohorjakmani koktwma. Paithago GB sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao thwimani chamili jora. Tini dipor 3ta, 3:30 somoyo kaisa complaint phaikha. Complaint Bisu Munda complaint khaikha je bihikno bini nok ganani borok bumung Akhulu Munda bui butharkha hinwi kaisa complaint khaikha. O complaint no twi no chwng tini kaisa specific case register khaikha, Baijalbari PS case number 5, chwng section khaikha 118 clause 2, 103, 329 clause 4, BNS o chwng kaisa register khaikha. Register khaima loge loge no chwng asami no rutugwi arrest khai tubukha. Actually, abo gotona hwnkha hwnkhe thangnai August 20-25 tarikho kaisa borok, neighboring borok nok gana gana aro kok banglai bulaima, bulaikha po, bulaima pore bono borok Khowai District Hospital o shift khaikha, shift khaima pore serious ni bagwino bono GB Hospital o shift khlaijakha. Shift khlaijakma pore a bwrwi je complaint khainani bihik ni mung khai Chamili Jora. Bo miya o 7 tarikh o GB hospital o no bini langma chokha. Aboni bagwino bini bwsai tini 8 tarikh o to borok busy wngwi tini complaint khaibaikha. Complaint loge loge chwng asami no rutugwi chwng 1 ghonta, 1.5 ghonta ni bisingo chwng asami no rutugwi kariwi chwng arrest khaikha, bo tak chini custody o tongo. Chwng bono khwna court o rohornai. Investigation cholwi tongo, bini bulaimani pisone tam tong chwng abo rutugwi karijaknai. Paithago a patimungno rwgwi Chamili Jorani bwsai Bisu Munda Baijalbari thana o FIR khlaimani Apollo Mundani mungwi. Abai koksil samung manmani yagulo tangsal horo Apollo Mundano arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Paithago kwrak salo Apollo Mundano Hangkor Dorbar nogo tisakha Baijalbari thanani police. Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.